L'île Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. I kun-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen akk. 7 snin i iɛeddan, zedɣeɣ nekkini deg lǧiha n At Ɛebbas, f yiri n wasif n Ssumam, yeɛni di tmurt n uzemmur. Tura deg wussan ineggura n ccher Nwember, iwweḍ-d lweqt uzemmur di tmurt n Leqbayel. Imken bdan at tmurt nniḍen ad leqḍen. Deg lefjer armi d lmeɣreb, irgazen d tlawin d igerdan ttilin deg berra seddaw tizemrin, leqḍen ayen yuɣalen d cci ameqqran n tmurt, imi seg uzemmur i d-teffeɣ zzit. Beṣṣeḥ, cci-agi yettujmaɛ deg leɛtab, imi ttarwent tizemrin di ccetwa. Imken akka i yebɣa Rebbi, iwakken ara ɛeqlen at tmurt acḥal ɛziz tikci-agi i sen-ifka. Ɛni ur d-terrim ara s lexbar lweqt mi kulci yeshel deg ddunit, unadem itettu Rebbi? Ihi, kunwi ileqḍen azemmur, azekka ṣṣbeḥ, mi ara teffɣem ɣer ugeffur, deg usemmiḍ, neɣ imken deg udfel yessawen deg udrar, cekkret Rebbi ɣef tikci-agi tameqqrant i awen-yefka, yeɛni azemmur d zzit, ara wen-yettqewwiten aseggas kamel. Wid izedɣen lɣerb ur ssinen ara azemmur, leɛmer i ẓran tazemmurt, yerna ur fhimen ara lqima-s, ulama ttaɣen zzit uzemmur deg tḥuna-nsen, imi ttafen am kunwi yelha i tuččit, i ddwa, ula i ccbiḥa ucebbub. At lɣerb deg leɛmer i ẓran lemɛenṣra, ur ssinen ara akken tferqem zzit ɣef yiɣes, amek tjemɛem iɣes-nni i ucɛal i wakken ulac merra texṣart. Ur ssinen ara akken s lejdari n tzemrin ttuqamen tilwiḥin i lebni, igerwajen inefɛen deg uxxam, am tizibwa, tiɣenjayin, neɣ d isendiq. Di tmura n lɣerb, ur iqwa ara yiṭij deg unebdu, daymi ur ssinen ara acḥal ɛziz tili n tzemmurt. Lweqt uzɣal, mi ara yekcem ufellaḥ seg yigran-is ad iqqim deg tili-nni. Ɣef wayagi, i awen-smektiɣ belli azemmur d tikci tameqqrant sɣur Rebbi, ittunefken kan i wid izedɣen tmura n ccerq. Mačči d yiwet ṣṣifa n tzemmurt i yellan, d kunwi i yessnen ayagi axir-iyi. Yerna ila azemmur lɛali yettarran lfakya inefɛen, ila uẓebbuj yettarran tiɛeqqayin timecṭuḥin ur nenfiɛ ara i tuččit. Imken llan kra yid-wen i yerran uẓebbuj d azemmur lɛali s uleqqem. Tura nekkini ur ssineɣ ara swaswa leṣnaɛ-agi. Imken llan wid yettḥessisen ara yaḍsen fell-i ɣef wayen ara ken-iniɣ. Smaḥet fell-i. Lameɛna s wayen ḥefḍeɣ sɣur ifellaḥen, win yebɣan ad ileqqem aẓebbuj, ad yegzem yiwen ufurk si ttejra-nni, ad t-ileqqem, yeɛni ad t-icudd ɣer lǧedra n tzemmurt lɛali. Afurk-nni uẓebbuj ad ijbed tazmert n lliqa sɣur lǧedra n tzemmurt lɛali. Deffir kra lweqt, afurk uẓebbuj ad yuɣal d lmefṣel n tzemmurt-nni lɛali, ad ibeddel ṣṣifa-s, lfakya-s ad tbeddel. S tzemmurt-nni lɛali, ifkan tudert tajdiṭ i ufurk uẓebbuj. Ittarra-t lexlaq ajdid, ittarran lfakya inefɛen. A leḥbab, deg wayagi i yella lmital fell-nneɣ, nekni s lɛibad. S laṣel-nneɣ nella am uẓebbuj ittarran lfakya n ddir di tikli-nneɣ. Ṛebbi ibɣa ad aɣ-ileqqem ɣur-s, iwakken s tazmert-is ad nerr lfakya inefɛen di tikli-nneɣ. Ɣef wayagi i d-yusa Sidna Ɛisa, iṣubb-d seg igenni, iwakken ad aɣ-ileqqem ɣer uẓar Ṛebbi iqedsen. Nekni yellan d ifurkawen uẓebbuj yesɛan aẓar-nneɣ deg ddnub, ur nezmir ara ad nerr lfakya yettarran lɛaḍima i Ṛebbi, ḥaca ma nezdeɣ deg Ṛebbi, Ṛebbi izdeɣ deg-neɣ, ḥaca ma yettarra-aɣ d lxuluq ijdiden. Mebla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ, imi ɣur-i ulac tazmert, ilzem dagi ad izdeɣ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. Ḥessiset i yimeslayen n Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit. Sɛan lmeɛna fell-aɣ ma nebɣa ad neɛjeb i Ṛebbi, ad nerr lfakya lɛali deg tikli-nneɣ. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d tazemmurt, Baba, yeɛni Ṛebbi, d bab n tzemrin. Kul afurk deg-i ur nettaru ara lfakya, itekkes-it. Mkul afurk i d-yettarun lfakya, ifers-it, iwakken ad yarew akter lfakya. Zedɣet deg-i, nekkini deg-wen. Am afurk ur yezmir ara ad yarew lfakya s yiman-is, ma ur yettaṭṭaf ara deg tzemmurt. Akka ula d kunwi ur tezmirem ara ḥaca ma tzedɣem deg-i. Nekkini d tazemmurt, kunwi d ifurkawen. Win izedɣen deg-i, deg-s zedɣeɣ nekkini, yettarew aṭas n lfakya. Alaxaṭer mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ulamma d kra. Ma ur yezdiɣ ara walbeɛḍ deg-i, yettwaḍegger ɣer berra, am ufurk. Dɣa jemɛen ifurkawen, ḍeggren-ten ɣer tmes, ɣerqen. Ma tzedɣem deg-i, imeslayen-iw zedɣen deg-wen, ssutret ayen irkul tebɣam, ad awen-yettunefk. Ma tettarwem aṭas n lfakya, deg wayagi ara yettwaḥmed Baba, dɣa ad tilim d ṭṭulba-w. Lmaḥibba-k akked lǧud-ik ččurent ul-iw d lferḥ. Bla keččini ulac lḥeqq, di ddunit ulac rrbeḥ. Ul-iw ur yettagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. Kkes irkul ayen illan deg wul-iw ay amsellek, mkul zzux, lkedb d urfan, sellek-iyi ula seg ccek. Ul-iw ur yettagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. Zzit uzemmur yettawi lbaraka i win i t-ittarǧun. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, Sidna Ɛisa yusa-d ad yawi i yimeḥzan zzit n lefṛaḥ d bidal lḥazen. Acu d lmeɛna n yimeslayen-agi? Ma nedhen lejruḥ s zzit uzemmur, ad ḥlun. Ulawen-nneɣ ččuren s lejruḥ d ccwami n ddnub. Sidna Ɛisa yusa-d sɣur Ṛebbi ad aɣ-d-yawi leɛfu-ines ilan am zzit iseḥlawen. Sidna Dawed deg Zabur yenna-d Ṛebbi, tedhneḍ aqerruy-iw s zzit, yenfel lkas-iw. Ayagi d lmital kan. Imi t-yextar Ṛebbi, yeɛni yedhen aqerruy-is s zzit, yenfel lkas-is lefṛaḥ. Yenna-d Dawed s tidet, lxir d ṛṛeḥma ad tteddun yid-i wussan akk n tudert-iw, ad zedɣeɣ deg uxxam n Sidi Ṛebbi i dayem. Ɛni ur ifṛeḥ ara win yettwaxtaren ad izdeɣ deg uxxam n Sidi Ṛebbi i dayem? A leḥbab, llan kra deg-wen i yextar Ṛebbi ad tilim yid-s i dayem. Ittraǧu ad ken-ileqqem ɣur-s. S laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan ɣer ddunit ad aɣ-ifru nekkni s Ṛebbi s lfed i yiman-is. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ila ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi t-idhen iwakken ara yawi lexbar lɛali n leslak i imeɣban. Iceggeɛ-it ad iseḥlu wid iwumi yerreẓ wul, ad ixebber ttesriḥ i imerrḥen, lemneɛ i imeḥbas, ad iberreḥ aseggas n qbulen n Sidi Ṛebbi, ass n ttaɛer Ṛebbi-nneɣ. Kenwi s Leqbayel, Ṛebbi ixebber-awen aṭas ayagi ɣef leslak ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ixtar kra deg-wen, lameɛna ma tesɣarem ulawen-nwen fell-as, ila lxuf fell-awen, akken ay nesla. Zdat-wen ila ttaɛer n Sidi Ṛebbi-nneɣ. Anwa d ass n ttaɛer Ṛebbi? Ɛni mačči d ass-nni mi ara nejmaɛen zdat-s at ddunit irkul, ass n lḥisab? Ittwakteb ass-nni ad yili am win itthuzzun tazemmurt, ad qqimen sin, tlata iɛeqqayen yusawen, taqcuct, rebɛa, xemsa deg ufurkawen lɛali n ṭṭejra. Akka ara yili gar leǧnas. Ad ḍehren wid ara yerfden ṣṣut-nsen, ad ɛeggḍen s lefṛaḥ, ad ḥemden Ṛebbi, imi llan lmumnin, win i d-iceggeɛ ɣer ddunit, ad aɣ-ifdu. Ass-nni, mačči d wid itteklen ɣef lxir ifassen-nsen ara yettuselken. Ass-nni, win yettun Ṛebbi d leslak-is ad yili am azemmur ixeṣren, yettwaḍeggren s yiɣes ɣer talemmast n tmes. Lameɛna win iqeblen leslak n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad yili am azemmur-nni yeqwan iṣeḥḥan, ittujemɛen deg uxxam. Ad yili deg ufus n Ṛebbi am ugerruj lɛaḍima i dayem. D tidet, leḥbab, akken ara yili lḥal ass n lḥisab, imi yettukteb, mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ di lɛaḍima-s, netta s lmalayek irkul, ad iqqim ɣef lkursi n lɛaḍima-s, irkul leǧnas ad nnejmaɛen zdat-s, ad ten-iferreq. Ad yini i wid yellan ɣef uyeffus-is: Iyyaw, kunwi yettwaxtaren s Baba, wertet ddula-nni i awen-ittuheggan si lxaliqa n ddunit. Ad yini i wid yellan ɣef uzelmaḍ-is: Ruḥet fell-i, ay imneɛl, ɣer tmes n dayem ittuheggan i Iblis d lmalayek-is. Wigi ad ruḥen ɣer leɛquba n dayem, lameɛna iḥeqqiyen ɣer tudert n dayem. Kunwi ara yeffɣen azekka ṣṣbeḥ ad tleqḍem azemmur, ad tjemɛem tiɛeqqayin tifwayanin d tid ixeṣren. Tifwayanin yettaken zzit lɛali, tiyiḍ inefɛen kan i tmes. Mmektimt-d, iqreb-d ass uferreq i wat ddunit. Win ittuleqmen, yeɛni win izedɣen deg Sidna Ɛisa, lefdi-nneɣ, ur yesɛi acu ara yugad ass-nni. Sutret-as i Ṛebbi ad ken-yerr d arraw-is, ad awen-d-yefk tudert n dayem deg Sidna Ɛisa, uqbel ara ifat lḥal fell-awen. A Sidi Ṛebbi, ččar-iyi d tazmert, ččar-iyi s Ṛṛuḥ-inek, imi ad xebbreɣ tudert, ad sfehmeɣ amsellek. Ul-iw ur yettagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Nefṛeḥ mi teɛjeb-awen nnuba-agi. Ḥessiset ddurt i d-iteddun ɣef 10 deg yiḍ ass n tlata, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa. Nnuba-agi tettili ɣef Trans World Radio Monte Carlo, Monaco, 205 mètres, onde moyenne. Ma tḥemmlem ad teɣrem s taqbaylit, nezmer ad ken-nceggɛ tiktabin. Neɣ ma ur tessinem ara ad teɣrem s taqbaylit, llant tiyeḍ s taɛrabt, s tefransist. Ketbet-aɣ, ceggɛet-aɣ ladras-nwen. Ila leqraya n wawal Ṛebbi i wid yebɣan ad t-xedmen s tefransist neɣ s taɛrabt, lameɛna mačči s taqbaylit. Ayen ara ken-nceggɛ yettili baṭel, mebla lexlaṣ. Atta ladras-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ifaǧi ulawen-nwen s tafat-is. Ṣṣaḥ ɛla xir.